Ecche 24 tarik October mas 2024 Ingreji. Brihospotibacche benne madanot ei Pulungsuri adamor ditiyo barot dibolla uddicche danottom kothin sibor danot tubo oye sodhormo dharok bahok onuttor pujoniyo bhikkhu songho. Ei songhor moddhe begottun dangor bhante, tomar amar bekkunor suporicito ebong mor ottonto sroddhabhajon ebong Mizoram Bhikkhu Songhor treasurer, Bajesora adamor Anando Buddho Biharor sujoggo bihar odhyokko, sroddheyo Anando Lok Mahathero Bhante Mohodoy, tare mui sosroddhai bondona gyapon gurinei guri, sei loge Borhoba Ali adamor bihar odhyokko sroddheyo Gyanananda Mahathero Bhante, sei loge nanan duro durottun ecche, nanan hiyongottun ecche, 13 hoite bhikkhu songho jidukko iyot habor heyonde, sei mohan bhikkhu songhor uddecche mui bondona janei. Aro ecche ei Pulungsuri adamor adamme paralle sei loge nanan duro durottun ecche sodhormo pran dayok dayika, upasok upasika, tomar bekkunor uddecche mui hito suk mongol kamona guri di. Mor otite bortomane jedokkani kayik manosik basonik darai punyo rasi joma guri ecchong, sei punyo rasi tomar bekkunor suk santi mongolotte mui punyo rasi bitoron gorongor. Te ami bhikkhu songho hoyek din dhurinei diyen ekkan, diyen tinen adamot guri ecche. Toma sot ami lummei. Hellettun dhurinei ami tomar kayik porishrom, seba susrusa dinei ami bhikkhu songho bekkun puji. Hittei poribessan mo torobottun mui dekkonge hub gom lakke tomare. Egot olode ma bonun bekkun nijor jador penon hadi dress uri pini, bap bheiuneyo nijor jador ei dhormiyo dress uri pini, jedokkani tumi amare je somosto seba susrusa guri ejor, mottun hub gom lakke. Ar olode mask lagenei tumi bhikkhu songhore hellettun dhurinei ecche dinno je seba susrusa goror, seni hub gom lakke mottun. Te senotte edokkani je punyo kormo tumi ami ecche dhurinei ekkayo non stop mane redore red no honei, dinore din no honei, ecche sara retto ghum marinei, sogore ghum no dinei, jedokkani porishrom goror. Mui senotte bhikkhu songho torobottun tomare jen gom jinis, uttom jinis, se jinissen bhikkhu songho torobottun ami di jebatte sebok, se jinissen tumi rage parani tomattun chesta lagibo. Te se jinissan olode edokkani duk hosto gurinei guri, porishrom gurinei guri, sei duk hostoni, porishromani jate panit no pore, se jinissan tumi sojak ragenei, jotton gurinei obossoi tomattun raga puribo ebong chesta gora puribo, sen tomattun hamakkai gurinei hamot laga puribo. Te siyenotte olode punyogan, dhormogan, je somosto punyoni, dhormoni gurinei guri manuj ei jinghanit suge thei pare, santi guri thei pare, jorme jorme, juge juge, kolpe kolpe ei durlob mane jinghani update dinei upgrade guri pare. Senotte olode se jinissan mui bujei dibatte. Iben dhormo mane hi, punyo mane hi, iyeni buji lonei loi obossoi seni iye hamot laga puribo. Dhormo mane olode monanore dhorana. Senotte dhormo monan hundi dhoribi? Bojong pode dhoribi na gom pode dhoribi? Gom pode dhorile siyen olode kusol dhormo, bojong pode dhurile siyen olode okusol dhormo. Senotte dhormo do dhormo sobdobo bhag age. Kusol dhormo, okusol dhormo. Ei di babotte dhormottun Bhogoban Buddho kusol dhormo te grohon gocche, okusol dhormo te thik gocche. Thik sedokke gurineyo ta dhormabolombi jigun muktikami punyo togeye poran bola agon, tara bekkune sei kusol dhormogan tara dhuribatte obossoi chesta gora pore. Te ei dhormo, kusol dhormo mane dan, sil, bhabona ba sil, somadhi, progga. Tinno sobdo borabor ullekh gocche. Dan mane olode sroddha guri jibono moddhe poran bolare sahajjo gorana, gyan dena, haddo dena, doye meye dena, ador jotton dena, duk suk bujona, se jinisani judi jemon benne bile bhat hei, thik sedokke gurinei jedok bilom ei mane jinghanit ami baji thebong, sedokkon porjonto poran bolar proti doye meye ador jotton gurinei guri jiddur pare sahajjo sombol golle, se jinissanire hoide dan. Sil mane, sil ortho olode nijo soritrogan dol gorana, bhodro, nomro, ecche hi hoide man sorman ibeni sene sei, bujine janine sei sundor soritroganore jedok bilom baji thim, sedok bilom mui sei sundor soritroganore mui gothonmulok gurinei guri sajei ragem. Edokke soritro judi rokke golle, seta hotte sil. Bhabona mane, bhabona ortho olode oggene, oggenot duri no thana, sob somoi sot gyanan jagroto guri thana. Je gyanane manjore sob somoi bipodottun, apodottun rokke pebatte automatically gai gai te mane degibo, bujibo ebong jani paribo. Senotte je oggen bipodottun, oggenor bipodottun rokke pebatte se dhoronor sojak uj sinte dhara dinedi mon sittobore sob somoi se gom sinte dhara loi rokke gorana, se dhoronor bhabona. To ei tinen sobdo ninei ekko manuj edokke biret biret punyo kormo gurinei guri, te se punyoganore jotton guri pare. Ar judi ei se punyoan judi jotton guri no palle, jara no bujon, tara hobakke, bhikkhu songho eccho, uccho pucche ami sibor dano onusthanan hade parilong, ar amar hissu no lagibo ar. Edokke bhabona gurinei ekdagi sodoi dhormogan mane thum guri don. Hintu poredi dhormo gurinei guri jedokkani je kortobbo thebo, niyom niti thebo, seni judi tara babi no paron, tara dhormogan ole badi oi. Ei sot tara dhormogan thum oi. Jar karone tara poredi gorot jeineyo babi no paron. Homba ekkan dol jinis pene pei, se jinissen mui arilung. Se jinissen borbad jar ebong se jinissen nosto or. Iben tara babi no pare. Gorot jeinei je hi goron doi, sigar guri ubode sigaret jadon, mod heye ubode mod hadon, por pagol guri ubode por pagol gotton, hara heye ubode hara heladon, bereye ubode beradon, inje guri ubode inje gotton. To settoman punyo kormo gurinei adammegune judi ada etti sedokke bojong hamot judi bol didi gurinei, se adaman judi senguri somajjore judi sedokke soritro loi hajor guri tole, edokke Buddho hotte, edokke biret biret punyo kormo gurineyo, mane sonagan peneyo, oi atten nei de mane dokke dure rage no pare. Te jar karone dukkun ohoroho nitto ama pune pune ha he saba dokke dokke gurinei pune pune thai. Te senotte ei je punyo jinis, emon ekkan jinis iben no lage bhante, no lage sromon, no lage dayok, no lage dayika, no lage manuj, no lage debota. Emon ekkan punyo jinis, ei punyo jinis siyen olode judi rokke guri parile, jibonot judi se punyo jinissen thegi rage parile, oi se punyoban manuchun mane hulot jormeleyo sugi jingani lab gore, debologot jormeleyo tara sugi jingani, ruboban ruboboti deboputro debokonye one tara sugoti bhumit jonmo londoi. Senotte bilinei se punyogan judi no thele, dhormo no thele, sibe automatically gai gai dugot puri jai oi. Manje hoi no pebak, gom no pebak, debotai, debogone tara bid debak, se dhoronor hajor manuj, hajor somaj, senotte Bhogoban Buddho hoide, sei bojong somajjore, bojong soritrotire Buddho hoyede okusol dhormo. Seni olode dukko pai. Ei je dugottun mukti pebatte ami obossoi Buddho dhormo, Buddho dhormogan bujine buji ei je punyo kormo gurir, ei punyoni jahate borbad no jai. Tumi tinno chetona lonei je punyo kormani goron, purbo chetona, mojjom chetona, obor chetona. Ei tinno chetona lonei loi tumi ecche se punyo kormonot ubosthit, ecche tinno tomar se punyo kormogan mujungot lummegi. Ei se tinno chetonar moddhe purbo chetona ortho olode age tumi sinde goccho sibor dan dibong bai ei bojor. He? Jokke se chetonabo hono ekko manjottun age age oye ai de, toma adamottun ai. Te tumi jokke se chetonabo adamme gunor hono ekko manjo chetonabo jokke jagi utte, tumi hobala goccho. Hobala gurinei guri bhante guri temmang gurinei siddhanto nilade, sibor dan ei bojor dibo. He? Ei je age age se gom chetonabo je tomar utponno oye, ei je gom chetonabore age age je gom se chetonabo utponno oye, se age age chetonabore, gom chetonabore hotte purbo chetona. Ibe bile punyo gotte somot obossoi lagede. lage obossoi. Igun olode purbo chetona. Munchon chetona mane bottomane je chetonabo tumi guri eccho, sibe bekkani temmang bode budai, bajarani guri burai, somoibo pele bulai, se somoibo ei ai, hamani je tomar diyen dine bidiredi dhumdham guri gelo goi o, mondir decoration gorana, bhikkhu songhore welcome janana, ebong benne program o Buddho pujo, ei hi hoide Buddho murti dan, Buddho pujo, ecche hi hoide ei songho dan, osto poriskar dan, ebeni je goror, te benne porbo bo olode ei kothin sibor utsorgo ebong kolpoturu utsorgo, se loge kothin siboror danor ei pani dala, he? Ei je dino bidire jolak ai. Ei dino bidire je tomar monobhab pani emergency gurinei mui jogon mane pojje ai de, ei chetona bore hotte munchon chetona. He? Aro obor chetona ortho hi? Obor chetona guri gurai, obor chetona ortho olode ecche dinno bidi je jai, he, belle pani dali dula jokke tumi ajor oba, ajor oya jokke gorot jebagoi, bhikkhu songho jokke ittun bidey dibe, he, poja bire jokke somuri pureba. Te toma monot ekkan jana thebode, ja monot tharai, jana thebode, kothin sibor dan ami complete guri purelong. Noni, dole guri hade paillo. Ei je sedero jokke ebo, oi je monanot je ekkan bajok bajok thai, buk hada hadik thai, sibor dan diber elo, he, amar soler, sen guri no pailung, no paile ekka buk hada hadik thai do. Guri parile mane, sitto monanot bol peye guri arame thei pare, he, huji guri thei pare de ai. Ei se jinis mile jodo bojor baje mono guri bile thana. Sibor dan goccho mo jibonor moddhe. Poredi aro guri sujug pele. Ei se huji monandoi bol peye monobhabban doi jodo bojor baje punyo kormo goccho guri mone mone bile huji guri thana aide. Jodi pap guri pedung, se pappano mui duk pelung. Jokke mui punyo gocchong, obossoi mui suk pem goi. Obossoi mor ei pittimi dugogulottun mukti pebatte se gocchonge punyo kormani obossoi more poredi te sohayok obo goi. Ei se huji monobhabban bile jodo bojor baje huji guri thana, mono guri thana aide. Changma une ami hi guri, punyo guri guri ar nang henile hoi. Ah, nang punyo an guri guri ar nang hene para hobe. Tar mane te bujette punyo an guri guri ar nang henile mane pappan nahi oi. He? Sen hintu bang age je. Punyo oyede olode guri gurai joto idot guribo, joto huji guri monan huji guri paribo, joto bol began ani paribo, toto bile punyoan bare. De, te punyoan hi guri hoi jai? Punyo guri guri, atte dong guri de. Se tenga no dinei jodi mui poribarot ba lagedung, poribarot lagedung ba mod hedunggoi ba era hini hedung, atte bana bana. E sedokke bap jokke ebogoi, e sibe bile punyoan loge loge pani ole. Se guri jodi nang hinile obosso punyoan mane homi jai. Punyoan hoi jebo. Hintu punyo guri gurai, bol peye guri thebaile punyo goccho. Mui ekdin morim, mori gele ekmatro gocchonge punyo mor loge jebo goi de. Iben mor kolyan mitro, iben mor ma, iben mor bap. Ibe ei punyoan mor bondhu, ei punyoan mor loge somari, ei punyogan ei jingani do me rokke guribo. Jonme jonme juge juge kolpe kolpe rokke guribo. Ei je huji bhappan ani paile, se bile punyo age gora. Joto bile monot tole, toto bile punyo oi. Le, ei senotte se chetona bore hotte opor chetona. Ei je tumi tinno chetona loi loi punyo kormo goror, senotte hongotte mui edokkani seba susurusa porishrom hosto bitto guri ei punyoan jahate panit no pore, je jiddur pare dhormo gyan orjon gurinei guri, nijere nije bisleson gurinei guri, dugore dorinei, happanore lajenei, jettur pare gorot. He? Mane somajot tumi niti adorsobo rokke gurinei guri ei dugor jinghani ei mane punyo guri guri sedekke sob sobitro loi jinghani hade paronde se badi ai. Jedokkon tomar sillo dhorom morot thebo, nitibo dhorom morot thebo, sedokkon bile punyoan hissu no oi. Mane dhorom guri thak. Borbat no jai de ai. Ar jodi punyo goccho, guri puri ei hissu no lagibo, gorot je jai, mode bange henei, era maje henei, poribarot urung durung salei, ma babor osorman guri, ma babore ajjut duri, ma babore gorottun lamei di, se dhoronor jodi hajor bebohar gurinei, tahole sedokke bor bor punyo gurineyo hono mane phol no oi sottoman. Iben monot rageyo. Senotte Bhogoban Buddho hoyede, oi mui ekto agedi je gatabo pan goccho. Dullabho manussattam, Buddho padassa dullabho, dullabho pala sampotti, saddhamma parama dullabho. Etena sacca vajjena sotthi te hotu sabbada. Etena sacca vajjena hotu te jayamangalanti gurinei sotto guri guri dongi ai. Tumi sadhu, sadhu, sadhu gurinei onumodon goccho. Tar ortho olode iben mo hoda noi, Buddho hoda ai. Buddho hoda olode ekdom 100% thik, lor sor noi de. Senotte Bhogoban Buddho sotto ugure bhitti gurinei guri tar jibon hotte dhormo goda jinghani te famous oi jeyegoi ai. Te ibenor ortho olode dullabho manussattam, mane jinghani pana hub durlob hotte ai de. Buddho padassa dullabho, sittun bek sangadik bile durlob ei pittimir bugot. Ekko prani Buddho oi parana sohoj noi hotte de. Ei Buddho padassa dullabho hotte. Aro ekkan dullabho pala sampotti. Osto okkor honde bo Bangaladi. He? Osto okkor mane attobo harap somoy. Attobo harap somoy. Lang no peye guri ekkan jinghani hadana. Sittun besi durlob hotte. Saddhamma parama dullabho, sittun bek durlob bile sotto dhormoganore buji parana ebong sei sotto dhormoganore jibonot hamot lagana, sei sotto dhormogan mada guri jinghani thum gorana. Iben hintu sangadik durlob. Buddho hoda ai de. Te iyen se poredi hongotte etena sacca vajjena sotthi te hotu sabbada. Ei sotto hodaloi tomar sob somoi mongol ok. Buddho hoda jodi sotto oi, te sotto guri guri dongotte ai. Etena sacca vajjena hotu te jayamangalanti, ei sotto hodaloi tomar sob somoi suk santi uttom mongol sribriddhi ok guri songho torobottun ei gathabor maddhome ashirbad don goi tomare. Te tumi sadhu, sadhu, sadhu hone onumodon goccho. Te ekko bujo porotte, indi olode badi badi hoda ai. Dullabho manussattam. Mane jinghani durlob, iben hi? Ekka dole bujo puribo de, ekka dole bujile gom obo. Te ami sei mane jinghani durlob sobdobo jodi ekkana dole guri bangi dini, ta hintu ekka sekke clear oi de. Mane jinghani jodi durlob ole, he? He? Mane jinghani durlob ole mane sagor manuj ikko pittimit jormo odon. Tumi Google-ot seyo, hon dejot hudukko jonosongkhe batton. Pittimit manuj batton de no hom bor. Bojore bojore koti koti manuj batton. Te ei mane jinghani jodi durlob ole, se manuchun etton huttun sale? Ekkena gin guri bijirele porosno guribar age do. Senotte bana manuj ibet hoda, Buddho hodanot hotte, bana manuj jormele, jormo ole, barele, mane jinghani pele, sen durlob noi. Durlob mane jinghani hare hoi? Durlob mane jinghani ortho olode tattun sundor ekkan sinte dhara, bujuno jinissin, sinte dhara jinissin jibettun thebo, sundor soritro jibettun thebo, porambola proti duk suk bujibo, daitto te je tattun je jibon gongada je onek kisu dai daitto age, se daitto hamani dole gurinei te palon guribo. Ei se dhoronor monobhab manuchun Buddho hotte durlob. Sigun bile durlob. Ekko hotte uju guri Changma hodadi hodong ele, dharmik manuj, siloban manuj, dani manuj, geni manuj, bujede manuj songsarot hom nei. Ne? Ei sigun durlob oye. Senotte bana aat age, theng age, sok age, mu age, hoda hoi, sibe manuj, se jinghaniyan durlob, sen no hoi, sen durlob noi. Te prokrito manujor soritro jibettun thebo, manujor gyan jibettun thebo, manujor soritro jibettun thebo, manujor bujono jinissan jibettun thebo, he? Duk suk jibe bujibo, ebong se doge doge jinghanigan te hada, somajjore te se doge handle gora. Ei se dol soritro manujjore Buddho hotte durlob. Bujjo ni ebar? Durlob hare hoi? Esenotte pittimi bugut judiyo manuj huti huti jormo odo naile, dharmik manuj nei, siloban manuj nei, hom agon do, ekkere hom sigun. Dani manuj nei, ei dani manuj nei, siloban manuj nei, geni manuj nei, pittimi no de, senotte pittimiyen joto kisu manuj jormo obola odok na keno, Buddho sigun manuj noi hoye. Karon sil no thele, he? Bekku manuj soritro no thele, gyan no thele, sibe manuj noi. Oi sibe olode hegan do manuj, hintu akkola manuj noi. Ei akkola manuj bitti gurinei guri Bhogoban Buddho ekko manuj te sini loye ebong ta soritrogan monot purinei puri, sinte dhara monot purinei puri, se manuchchore Bhogoban Buddho durlob hoye ebong sibere prosongsa gocche. Ei Buddho dhormo olode sedokken manuj lagede, siloban lage, ei, aro olode geni lage, aro olode bujode jinissan lagibo, daitto palon gora puribo. Se manujo te Buddho dhormogan te buji paribo de ai. Senotte ami Changmagun judiyo Buddhist, mane mui Facebook-ot degong. Ei Bangladeshot nahi eto Mahapurush jormo odon, eto dejot, dhormo dejot bhante jormo odon, geni guni bhante jormo odon. Tar poreyo tara idu ei suk nei santi norogo dokke jagat agon tara de. Te idui, idui no obode, idui obo age ar jere, somoibo bacche age matro. Senotte Changma hoda ekkan age, somoi thakle ado, jul thakle gado. Bej obar alege noi, somoi gele noi. Te tara idu siloban bhante agon, dhormo desok bhante agon, Mahapurush bhante agon, geni guni manuj agon. He, tara hodon de ai. Tar poreyo tara idu ei suk nei, santi nei. Tar ortho olode manuchun omohodo eyede salak tebe, salak judo, geni judo de. Salak manuchun olakke, he, manjo idu tara geni dokke gurinei thebak. Hintu beboharan ekdom mane harap. Ei jonogon marana, inje gorana, bhag bhag gorana, pondit bejona, he? Ei sedokke manuj judi bej ole, sei somajjo, sei jatto, sei jagat, sei adamot, sei dejot suk nei, santi nei. Senotte Bhogoban Buddhor mote manuj o puribode amattun suk jinis je pebatte gele, santi jinis je pebatte gele, punyo jinis je judi poripunno guri pebatte gele, soritro, sundor soritro iben hamot laga puribo. He, sundor ekkan gyan, sundor ekkan sinte dhara, sundor ekkan bujede, duk suk bujede, sedokke bhab ekkan lagibo monot. De, te aro olode poranbolare duge suge sana, ei jinisano lagibo. Ei se manuchore Buddho jibe durlob manik hoye, sedokke manuj obatte chesta gorana. Iben Buddho sikke ai de. Ei sen buji loyo ebong sedokke gurinei tumi thebatte chesta goccho, jettur pare chesta goccho. Ettume jeno tumi poripunno gurinei dol dukke podot, punyo kormo podot jei paro parai. Iben olode durlobo manuj sottong, te aro ekka Buddho padosa durlobo. Ei pittimit bugut, ami do hoi, boi gadile somaj sorini sele, bek degesi, ete mohapurush, ote mohapurush de, mohapurush do mohapurush, judo judo agon. Hintu Buddho olode ekkore Bangaladi honde hi oprotidwondi. Orthat Buddho mohapurushchan olode hissure challenge guribatte ready thai. Buddhore ya gyanedi ho perfect. He? Buddhor gombhir se point-o diso. Ho, Buddho perfect. He? Dol Buddho, doledi ho, monan dol, heye dol, ruppan dol, gola sorbot dol, ajon madon dol, bebohar dol. Buddho sendiyo perfect. Ekkan, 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 ekkan guri thogele, honottedi unone Buddho bekkan perfect. Ei tare hotte Samma Sambuddho. He? Ei se Samma Sambuddho pittimi bugut osongkho, osongkho kolpona hi pittimir poranbola manuj hoite hi podongo, emon ki debota Borma hole bile bohut poron de ai de. Ei tumi dego do Ramayonot dege si ei Hindu-unor dhormonit dege, ama Buddho satro do age, debeda guneyo maramari goronde. He? Debeda, debeda osure biret juddho goron. Hitte gotton de? Bek trishnar harone, oggenor harone, obujor harone. He? Ei se senotte tarayo dugot pori than. Ei se poranbola unore ekmatro por podot ani pare honna? Ekmatro Samma Sambuddho. Ikko pittimi bugut Samma Sambuddho utponno ona hub durlob. Ei se Samma Sambuddho pittimi bugu moddhe hub durlob potte de. Ei se te Buddho padosa durlobo. Te aro te durlobo khana sampotti. Mane atto harap somoy lang no peye guri jingani hade jana se somoybo durlob. Atto harap somoy hi hi hodong e? Osto okkon hoi. Ei Palit olode uju uju khana sompotti hoyede. Mane atto harap somoy lang no peye guri jingani hadana sen hub durlob. Se bhaggoban jingani anore hub durlob potte aide. Atto harap somoy ortho olode, peredo hulot jormo ole, de, peret judi jormo ole goi manuj mori gele dol lagonde noi, sobone degan, dol lagan, ulongo guri ei habor subor magon, ulongo guri sobone degan, bhat pani haddo nei, se guri sobone degan, no? Ei se attabo duge duge bile gure goi di. Sigun abar babode babotte babotte agon de. Ei jigun bhaggoban sigune nahi sobone dege paron, dol lage paron. Jigun bhaggo nei, sigune bile sobone dege paro sujug nei, dol lagebaro sujug nei, bana duk pebe tara. Duk hi duk? Pet puribo, sen ekkan duk. Current side guribo, sen ekkan duk. Sidu thanda nei, bana gorom, sen ekkan duk. Boyos olode ijeb nei. Hoi bojor thebo ijeb nei. Ijeb guri so, se dukko motte pheredo dukko. Ei poran bola moddhe judi hono kormo karone judi peredo punorjonmo olegoi, sei jinghanigan dukko ene Buddho de. Te aro hotte, tijjok, oi emang, kugur ole, bilei ole, sugor ole, goru ole, moj ole, duk si tara. Hitte duk? Sele dege ho, maribek, pidibek, okto ole habi hebak, thik moto gaj hei no par, ei, jorot bijer, rodot hi hoide gorome morer, girosto judi ek dagi goru palane dega jai do, goru sagol, hono totto palai nei, hole muru bade bajile bajibo do. Ei se emana jinghaniano Buddho hotte dukko. Ei je jinghaniano sob harap hotte sibe. Te akko hotte olode, akko hotte olode oi Orup Brahmalok. Orup Brahmalok mane sigun judiyo mohapurush dokke age, gyanedi onek onek ugure de parapang. Manuchunottun onek onek ugure sei Brahmagun ai, Orup Brahmalok oi. Sigun bile Buddhore bile no manon ebong Buddho sason, Buddho sason ei pittimit bek poranbolagunore uddhar guribatte, poranbola dugottun mukti pebatte osongkho osongkho debota Brahma Buddho dorson gora ejon, Buddho desona sunon, Buddho sikke lon, Buddhottun gyan lon, manob, onek manobeyo Buddho sidu probijje lonei, ei Buddhottun dhormo hoda suni, sil palon guri, dan dhormo guri, se debo manob Brahmagune bile mukti oi jei paron. Mukto no oleyo ekkan punyo param oile hetu oi, mukto obatte ai, ei registration odi ai. Ei se Orup Brahmagune bile judiyo tarattun dangor, debota manob Brahmattun, Brahmagunottun dangor. Orup Brahmagune bile se sujukko udi no patte. Hen hitte oi bhabana bile duri thakke, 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 osongkho, osongkho kolpo bidi geleyo ei gumot bile thai para thande para. Buddhogune ero indi, Buddhogune, Bhogoban Buddhogune pittimit jormo one oi. Ei tara osongkho, osongkho poranbolare mukti pot dedon, debogonore mukti pot dedon, Brahmagonore mukti pot dedon. Se sujukko bile tara oggeno karone, ui mane bhabana duri thanar karone mane no patte. Ui jokke Buddho sason purebo is sonde bile hokke gelo Buddho. Mane udi no pilo. Ei hobalo bile doron de. Honde bile ei Brahmo jinghanigen, Orup Brahmo jinghanigen pene tomar lab nei. Mukti pot. He, Buddhoi di gelo goi poranbolatte. Bek poranbolagune jadogette punyo kormo orjon guri, dhormo hoda suni onek kichu bhaggo orjon golle. Dukker bisoy mo hobalan, hoide harap mui guri no pelung. Ei je Orup Brahmalogo jinghanigan Buddho hotte mane harap hotte. Te aro ekko olode norok. Norogot jormo ole goyo. Peredotte bile duk de, norogot jinghanigan. Ekkore sigun habi don. Pettun bile buruk buruk suri maron, attani bile habi don. Purol loi habon. He, film-un boi bondo doge film banan se, potulo film de. Ajole potulo film oi se sini. Buddho hoi jiye hoda no borat dibanne. Ei sidu olode muk urebak, habibek, goromot sijebak, agunot dibek, bibinno dhoronor mane ekko hodai Changma hoda hodo gele soge sojjo no oye, hane sojjo no oye, thori no pacche, ekkore bile Buddho dhormo songho nam lobar bile sujug nei di. Bana duk, bana duk, bana duk, bana duk, bana duk, duk hi duk, habile duk. Ei se dukkon pebo, haba hebo. Puri gele duk, aguno puri jei pebo. He? Ei sik gora gele duk, ei sik gora hebo. Te sini ekdin didin noi. Osongkho osongkho holpo. Ei se poranbolaunor norogot judi polegoi, ei se somoiboyo Buddho hotte sangadik harap hotte de. Ei ibe olode ei serbo gela, atto olode prottonto onchol, je jagat gari jei no pare, je jagat doctor jei no paron, je jagat boiddo nei, je jagat ei hi hoide bhante sromon nei, je jagat geni guni manuj nei, je jagat gom somaj nei, ei sedokke ango anga jagat jormo olegoi, ei se jinghanigan Buddho hotte sangadik harap. Hudu punyo guribar sujog, hudu gyan sigibar age, hudu punyo guribar age, hudu dhormo sikke lobar age, dhormo sikke judi no pele, lega pora sikke judi no pele, duk suk bujede sikke judi no pele, siyan mane jormilegoyo toledi bade uguredi nei. Ejo toledi jana, ejo dugot porana, ejo gara jana. Ei se somoiboyo Buddho hotte sangadik harap. Sedokke adam age jire. Te se adamani hengori oi, oide olode bek somajottun desi. Somajo manuchun judi dhormo no sinon, punyo no sinon, bhante sromon no sinon, sroddha no sinon, bhokti no sinon, niti adorso no sinon, pap bicche no jan, punyo bicche no jan, bana hebak mode bana, hebak ere maje, berebak niring nalang guri. Ei se manuchun hi sigun hi sigibar age, hissu nei, bana dukkun ebode tarayo. Ei se adamot, se adaman bojore bojore gara jebo. Dogone poredi adam bojore bhangi jebo, osuk ei ai ai de. Ei se dokke adam bojore, ei se adamani Buddho hotte porittutto onso, mane omohodo harap. Ei se somoibo harap. Te akko hotte olode bikolango jinghani, hal ole, buk ole, leng ole, adur ole, sibe bile punyo guribar sujog nei. Hal judi ole, hengori Buddho bondona guribo? O, sibe dibar nei. Buk ole, hengori Buddho sil lobo te buk manuj? Hal ole hengori dhormo darsoni, adur ole hengori mondirot sukku udibo goi de, bhikkhu songho ole hengori dorson guribo? Manje hobak no jei, aga ele mudo ele adur manuj sot hosto obo. Ei ta nange mukti pottan, je pottan dhorile, je dhormo punyoni gurile, porambola dugottun mukti oi, se pottan ta nange tala mara. Ei senotte dugottun dugotte puribo, garajettun gara jebo. Ei se obhaggoban jinghaniganore, jinghani somoibo Buddho hotte oppon suri hotte age. Te akko hotte olode mitte dristi mata pita. He, bap ma agon ji. Ei je bap ma gune jide jit bappo loi mabo pap kormo gorana aide. Babo, bappo mot hebo, mabo guribo por palon, he? Te beye ole sori urum turum, hi hoide pile ari habi lugi mari de. Mokko hi hoide thalo dora lugi maribo. Oi nekkoi gor pile ari olojan habibo bechara sini belobo, gor saribo, lamei dibo. Sedokke bap ma gorot jonmile goyo, se gurobo je ekko manuj obatte, manuj obatte hoda, suk pebatte hoda, santi pebatte hoda, suge jegani gomebar hoda, se sikke bidan no pebo ni. Ei sedokke bap ma lagot peleyo, mitte dristi mata pita hoi. Mitte dristi ekko hodai, bappoyo pabi, maboyo pabi. Bappoyo murukko, maboyo murukko. He? Bappoyo osikkito, maboyo osikkito. Ei se poribarot judi jonmo ole goi, gurobo hi sigibar age, hissu sigibar nei. Hissu sogobani porana, hissu dugot porana, hissu gara jana. Ei se jinghanigan Buddho hotte okko, mane somoibo harap age. Te akko hotte olode Buddho soinno holpo, je Je somoyot Buddho bhikkhu songho nei, bhante sromon nei, Buddhor sikke nei, sari arjo sotto hoda nei, sorgo norgo hoda nei, ei se somoybot ele, se somoybot judi porambola une jormo onde oi, se somoyboyo andar bile se jengani. Hissu sibbe nei. Nei punyo guribar sujug, nei sil palibar sujug, nei gyan hoda sunibar sujug. Ei andare andare ingje poripurno, oggene poripurno, pabe poripurno. Ei se somoy judi jormo ole goi, Buddho sonno hormo hoi de, se somoy jormo ole goi, ei se somoy Buddho hotte, o harap hotte. Ei attobo somoy moddhe ami sigun ami hugun hugun peye. Maje moddhe Buddho sonno hormo, ibe hintu amatte nei, ama idu Buddho age, o. Rupo kaya Buddho no theleyo Dhamma kaya Buddho age. Orthat Buddho hiye rupot nei. Tobe hintu ta sikkeni poripurno guri ama idu age. Palele, ta jedok oye sedoke phol pebo. Ei gunan age ama idu. Ei sibere hotte Dhamma kaya Buddho. Rupo kaya Buddho ortho olode o heyegan doi sajene gojine je Buddho jibite elo aire, sibe no theleyo Dhamma kaya Buddho bo age. Tahole ama idu Buddho age. He, sen amattun, sen amar bhaggo. He, ami ham noi, adur noi, leng noi, bum noi. Dhormo darsonik mondol ei parir, sromon oi parir, Panchashil loi parir, manjore sikke di parir, he? Tahole amar jinghanigan seno mate bhaggo, seno dol somoy. Te aro hotte, oi je orup Brahmalok jedokkani sini amatte nei, o? Oi somajot di ekjon thei paro, ei bap ma, he, poja bane mondirot gele mana goron de, ei bej no jei, sedokke bap ma agon je, ama idu ekko agede age, dekkonge mui. Songodanot jeinei ta pobo ama loge songodanot jeyede ai. Jokhon sittun ecchegoi, ta ma hotte, "A hudu jeyot?" Ma hoide, "Songodanot jeyonge." "Ai, tore ekka bor songodan dong hor." Ekkore bejerare durine duri sorondra bole deda mugot nola hetto. Ekkore didine didine jor. Ei, mone mone holunge, igun hoide ejette mitte dristi mata pita. Ei bap magun igun peleyo no pai, no pai para. Lam nei. Ei sedokke bap ma somajot jo than sede, hoyekjon than. Tobe agottun bohut homi ecche, pele dega no jai ar. Hintu hili hili jagat jo agon de. Ei siyen olode tomatte nei. Te ei point jodokkani mui point, attobo point, attobo somaj tuli dhorilung. Te indi tumi toge toge sukko, sukke bade. Asole sinittun ami prai mukto. Tahole ama dokke bhaggoban, ama dokke punnoban, eh? Honna age aro? Ei je punnoganore, bhaggoganore jotton guribatte dhormo sikke lo puribo, gyan orjon gora puribo. Te se poredi hotte saddhamma parama durlabho, mane dhormoganore bujona kothin. Bujine buji se dhormoganore jibonot hamot lagana kothin. Dhormo dhori jinghani thum gorana kothin. Hitte kothin oye sen degei dong de. Ei dan, sil, bhabona, tinno sobdo lonei ami je Buddhist olong, Changma gune Buddhist uni age. Dan golle ami Buddhor mote dan noi amai. Buddhor mote dan noi. Buddhor mote sil poripurno noi. Buddhor mote ei monani amar porisuddho noi. Te ekkuno dan dileyo ami hi guri, Changma gune chanda potro dile sroddha nei amar. Dhormo, dan, dhormo diba boitte age. Antorik dhormo ebong samajik dhormo. Ikko dhormoan solette hi? Samajik, ei manje 10 tenga docchon 10 tenga der, 50 tenga docchon 50 tenga der. Siyen ole samajik. No dile ui doja bonna muribe, manujo dojo bare 11, bekkune de te, te no de. Ei mone hone, ei mone no oyere dibatte, laje sorme dibatte. Se danan ei sroddha nei, bhokti nei, laje sorme dette ai. Bana idu no goda pittimiyot oyede se. Tar ortho Buddho dhormo je mane hoi jebo lega age age, se guri hoi jatte ai. Sroddhagan nei ar ekku, bana somajjan agede. Te sil, sil mane hi? Eh? Silo nei, silo achoron nei. Sil olode poran palan do macche guri thana. Eh? Sen do ami Changma gunore jodi ijeb dili, hon sil. Mui do guru no habo. Mui do mui no habo, hintu hubo habe. Hintu maj hengara tuga. Eh? Ei sibe poripunno no oi de ai de. Eh, sur. Ami hoide Changma gunore mui do sur no goro. I no gore. 50,000 bag ekko podot thoi di so goi, thai guri so. Ei sibe sibor dan ami gurim, eh? 50,000 bag bag oi se mondiro gotto gora di thoi dong. Hokken nejan, honna nejan, tar guri no pari. Ei sedokke manuj ama Changma somajot agon. Eh? Sur judiyo no ami no guri koi, jog goronde se sur. Dogon ole, oi je sagol sur guri hedon, huro sur guri hedon, bile sur guri hedon, hugur sur guri hedon. Sini bile bile pap. Eh? Bek guri bile o honna aji jande. Bile deno ano no Changma hone, no hobor pang. Ei, sini olode sur gore, sibeyo nei. Te Buddho te aro je por pagol jinis je, eh? Por pagol jinis goda pittimiyen, goda side jeye de. Sotkora 90% manuj nei, gom manuj nei. Bek sujug pele thai thai guri. Eh? Ei je jinis sidu nei. Te aro hotte olode ei, hi hobo? Mitte britta protibed nijo hoda je hoi no pare. Eh? Seno nei, hitte nei. Ekka guri lega muge torko bitorko baje pujut Mizo somok hande. Mizo somok tane panye oye ya, no dore ya. Aheri dore, ikko no dore. Ei agatte oye de. Te aro oi election-o somoyot do, sobotte vote-tun mane tali donde age. Hodon manuj ek dagi accident odon, ek dagi hodon, ek dagi somaj jaroni guri dedon mure mure, tenga loi boddyo gune ai. Ah, emon din pocchegi, somottaniyo no dore ar. Te mo tani silo do sibe ageyo ar. Manuj moleyo lage, bajileyo lage. Mole malen mot hanji dino bailli, hara dino bailli, se murabo rageyo nei. Esenotte silo poripunno nei ar, danano poripunno nei ar, te bhabona boda aje neyo nei. He, hub harap somoy ejer. Esenotte punno jokke goror tumi, ja se jagette. Manjore tumi no goccho, nijore sason goro. Ejo somoy age. Ei somoybo judi ami poredi dhormo guri, punno guri, ikko no guri, mor boyos age. Iben bhabile judi thele aro gara jebonge. Poredi hintu ekkore sokke punnoan upgrade obo, pappan upgrade obo de. Aro ben duk guri obo. Ei senotte Bhogoban Buddho, senotte hotte, ei dugore dorinei, pappanore lajinei, jibe sil rokke guribo, he, dhormo onore bujinei ai, jibe dan dhormo guribo, jibe bhabona guribo, ei se manuccho durlob se dhormo jinissen buji parana, dhori ragana, jibonot hamot lagana, sangadik durlob, punnottun punno bile lagede. Te parone. Ei senotte ibeni amattun thik guribatte gele mane hi gora puribo? Pappan dora puribo. Lubudu jabo. He? Iben dora puribo. Te pappan dora puribo, pappan dora laja puribo. Te mui ei jinghani bana iben noi, aro mui jonmo oibe. Ago jonmo pabor phole ei dukkani pangor. Aro judi mui pap gorong, ettu ei duk pebbo. He, ini sinte gurinei guri. Nijere nije thik guribatte, gyanan doi, sintegan doi, dole guri sinte gurinei thik guribatte, sei jinissan jokke tumi orjon guri paribe, Bhogoban Buddho hotte, ei se sodhormogan durlob hotte de. Ei senotte olode sodhormo pran upasok upasika lok, ei mui bek guri mui tomare, tomar proti bhikkhu songho koruna onei, he, doye meye moitri bhab aninei je punnoni bitoron gotton di, ibeni olode tumi jidu para jotton goccho, Te tumi aro hene dhormogan loi thegi theba, pappanottun hene sore theba, nijore nije hene poriborton guriba, ibeni sini goccho. Te silo hoda do onek kichu mui hoi dilung, dano somporke kichu ekka ekka hoi dilung. Te durlob jinisseni mui hoi dilung, ei durlob jinisseni amattun jokke age, iyeni amattun jotton gora puribo, ei guri jotton gorana, sil palenei, dan dhormo gurinei, ei je sot sinde aninei, ei gyanan jodi jingene hade pari, tahole gocche thik punjoni jotton gora jebo aide. Te songho dan, ei tumi je ibet onek kichu benne di gorot, ei gorot, ei hi hobo, Buddho murti dan gorila, Buddho pujo dila, songho dan, ostopora dan gorila, agarbatti dan gorila, agarbatti punnogan sen judo, eh? Buddho murti dan gorana se punnogan judo. Songho ostopora dan gorila se punnogan judo, songho dan gorila se punnogan judo. Ei je bhikkhu songhore tumi se abar se punnogan judo. Judo judo phol dibo. Bujjo ni? Henguri, hintu finally ekkan guri adi, idam me danang, ei danor phole hotte. Idam me silang, ei silor punnor phole. Idam me punyang, ei punnor phole. Onagotehi, bobissot, sabba asavakkhayang, bek asrop trishna. Eh? Khayang mane hoyo. Nibbanassa paccayo hotu, hoyo nei, porom suk, porom santi, nirban hetu utponno gurinei je dan gotte jat nirbanan nangan durine hujai diyo. Ei sil paleleyo nirban, Buddho murti dan gorleyo nirban, songho dan gorleyo nirban, agarbatti dan gorleyo nirban. He, ei je bele tumi kothin sibor dan goriba, kolpoturu dan goriba, siniyo nirban hetu batte. Dan gorotte ai, sob kichu nirban. Te jedokkon nirban no jebo, sedokkon bile hiju hiju bile phol paide. Te senotte je bile di goro tumi jedokkani dan goro, mui sini gode gode hona dinei bekkani milinei olode ekko loge songho dan otte se. Buddho murtibo dan dila, sibeyo songho mujungot, songho sidu gorotte. Songho mujungot dan gorotte. Siyong habor siniyo songho dan, pani dor siniyo songho dan, bekkani milinei songho dan. Te songho danor phol hi oi? Eh? Ekkan hobor pana dorkar de. Te Buddho hi hoye songho danor bepare? Pathavi sagaro meru khayaṃ yanti yuge yuge. Kappāni satasahasāni saṅghapinnaṃ namassati. Ekko bujo puribo songho hi? Songho mane, otite jidukko bhante ela, bottomane jidukko bhante agon, bobissote jidukko bhante eba. Bujjo ni? Se bhantegun dibe sobdo loi porichoy. Mane Arjo Songho ar Sommuti Songho. Arjo Songho honna? Srotapotti, Sokridogami, Onagami, Orohot, Changma dai ekkore thang thang babotte mukto purush. Ei sigun olode Buddho Arjo Songho hoye. Te Sommuti Songho honna? Sommuti Songho olode ei toma dokke dayok dayikare dhormo sikke dena, punno dan dena, ei punno sujug dena, taratte mongol kamona guri dena, bana tomatte noi, bek poranbolatte. Nijeyo mukti odo, nijeyo suge thedo, poranboleyo suge theda. Sedokke dhormo prochar se line-ot jara dhormo prochar guribe, ebong dhormo prochar gotte gotte oi Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot sot jebatte je chesta gore raide, ei je kormani guri guri je bhante un theba, sibe olode Sommuti Songho. Ei senotte bekkun milinei mili songho oi. Bujjo ni? Songho olode ekko guri, dibe noi. Dibe gurinei ekko songho gora hotta de para oide. Songho gore He? Mare fele para oide. Ekko manuj moddhe hotta dile bajibo ni de? Jibon ses obo. Ei songhobore judi bhag golle, ei songhobore bole hotte gora para oide. Senotte songho bhagga moha pap. Bujjo ni? Ei je songhobo senotte ami bana bortomane je bhante ecche sen noi. Ibet olode songho sobdobo judi ek dagi golle, Srotapotti, Sokridagami, Orohot, Onagami, Orohot, ei bhante gun se guno guriyo iyot plus age. Bujo guri de. Te odite jidukko bhante bidi jeyon, siguno se gunoniyo bek plus obe. Bujjo ni? Ei senotte songho. Sei mohan bhikkhu songho mujongot bone boi, he? Je nahi ei songhore sibor, osto poriskar, mane jugol gurinei guri bhikkhu songhore seba susrusa guribo ebong songho dano montro uchcharon guribo aide. Desek guri olode se songho dano montrobo, Bhante sangho idam me atta parikkaraṃ danena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccayo hotu. Bhante songho, amar ei songho dan soho osto poriskar dano punyo phole bobissot bile riddhimoy probijje lab guri bek trishna hoi guri nirban hetu utponno obo. Tumi bor makko de ai. Ei sigun guri judi songhore judi songho sek sibor loi judi se montrobo hole ei je punyo bile hottoman oi. Buddho iyotte Pattabi sagoro meru, pittimi, pattabi mane pittimi, sagoro mane sagora, meru mane Monjubo, Himalaya porbot. He? Khayaṃ yanti yuge yuge, hajar hajar bojor por por bile indi suge jai, goli jai, hoi jai. Bujjo ni? Kappani sata sahassani, hajar hajar, settu besi dibo somoy, hajar hajar kolpo bidi geleyo songho dano punyo phol nahi nosto no oi, hoi no jai, goli no jai. Odo poripunno guri manuj bacche tha. Ei ijeb guri do, mone mone babi do. Pittimi bile hoi jebo, hotte ai. Somudro suge jebo, mon muro nijo oi jeba. Hajar hajar bojor bidi jana por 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 mane. Tobu bile songho dano phol nosto no oi, hoi no jai, goli no jai. Tar mane homba strong, homba ekkan doromoro punyo. Bujjo ni? Ei je nana Buddho songho dano punyo phola badi guri mane prosongsa gotte de, bujei di pai. Ta jibone babi paron, tulona di paron, onubhob guri paron, upolobdhi guri paron, tara bittun buji paron. Songho dano punyo, toma punyo age. Te senotte ei tumi binne digorot, Buddho pujo ja hissu gorona keno, punyo kormo gorona keno, bejek guri olode binne digorot songho dan. Ei songho dano punyo phol Bhogoban Buddho te hoyede se muri thegi thai. Te se punnune hi hi de? Ayu lamba guri baje. Bonno dol guri jonmo oi. Heyegan dol, monan dol, jinghani dol. Songho danor punyo phol age. Sugi jinghani lab gore. Ek dagi jinghani hana hudi dogora dogori, no age, sedokke noi. Tara jinghani sugi. Bor peye jinghani hissu di tana thakte de. Tenga poije onoton, bhat pani onoton, ghor bari onoton no age. Sedokke nei tara. Bor peye guri jidukko tenga horoj gotte jadon agon, ek jal obo. Ei tenga poije obab nei, bhat pani obab nei. Ei hotte bor peye jinghani, porogga geni jinghani lab gorede. Geni manuj bile gorib ole hatta bile majon on tara. Punyo guri guri ai. Ei jenotte gyanan ekkan omullo sompod, ei se gyanano bile lab gorede. Ei songho dano punyo phole ayu, bonno, suk, bol, porogga, pachan jinis nahi bhorpur guri lab gore jonmo jonmo songhore ai. Te jao, somoy boyo puri ejer, aro Adha ghonta to, adha ghonta aro bagi age, 10:30 baji logi. Iyot onuttor pujoniyo bhikkhu songhoi tarayo gadi pebak ebong rest guri pebak. Te tomaro onek pujo ham age, sedik bujje puribo, poja puri, ei tomar sot gora puribo. Te senotte mui bej lamba suguri no honei. Ecche binne diborot ei ditiyo dibola ecche Monorom Buddho Biharot, Monorom Buddho Biharot Bulungsuri adamot Kothin Sibor danot benne madanot mui edokkon porjonto je bhikkhu songho torobottun mere diyen ekkan hoda hobatte sujug don. Te sei hodani mui jiddur parong holung, mor judi hoda line-ot bhul truti thai, onuttor pujoniyo bhikkhu songhottun mui sroddha sitti bondona janeinei mui homa sang. Sei loge toma sidiyo mor ekkan hojoli thebo. Hodani judi monot pole hamot lageyo, monot rageyo, jibonot sei sikke loi jingani hadebatte chesta goccho aide. Te bekkunor suk ok, mongol ok, joy ok, ayu borno suk phol progga lab gurinei jorme jorme mane hule, debo hule, Brahma hule tomar sugoti prapto ok, songho torobottun ei mongol kamona ebong ashirbadtan gurinei guri sejadi aro ei songhor moddhe begottun dangor bhante, sroddheyo Anando Mahathero bhantere bondona janei, sei loge onuttor pujoniyo bhikkhu songhore bondona janei, sabbe satta sukhita hontu honei, mo hangodok hoda iyot thum guri dilung.